بسم الله الرحمن الرحيم. Geutanyong bak ma bidan, "Hai ma bidan, aneuk lôn ka lahé, peue roh dua aneuk lôn?" Kareuna ma bidan watée geukalon aneuk Umar bin Khattab cukôp that lagak, han geuteubiet peugah. Nyan geupeugah teuk agam Abu. Man saboh agam aneuk droeneuh Abu meutuah. Rupa jih ureueng inong, sehingga bak watée nyan peurumoh Abu Bakar dan ma bidan Abu Bakar nyan geusöm ngon icu, supaya bék jiteupeue lé ureueng-ureueng bahwa aneuk gobnyan meurupakan aneuk inong. Nyan geusöm teuk sehingga rayeuk keurayeuk, rayeuk keurayeuk, rayeuk keurayeuk. Sehingga Abu Bakar watée geukalon, watée geutatap wajah aneuk geuh, "Oh, man saboh agam aneuk lôn." Kareuna bak watée nyan kamoe-kamoe nyang rab jih Abu meutuah. Nyan watée-watée lahé-lahé ni aneuk inong, aneuk agam watée nyan meupurunoe karate. Neuteupeue karate ni? Nyan biasa daerah-daerah kamoe di mujahidin, nyan inong-inong agam meupurunoe karate. Kon nyang inong bék neupeurunoe-peurunoe dulu. Ya, dipoh lakoe. Teuma le keujadian ka jinoe. Ipoh lakoe teungoh teungeut. Bahkan meunyoe teungoh lom-lom media sosial, Facebook na neupakée Facebook? Hana. Walah, Facebook nyan kon cangkôi, cangkôi ngon jeumatok jeuet Facebook. Nyan Facebook ni, nyan galong-galong daftar, daftar aju bak itôb deungon meuramah. Ka itôb ka hék. Jinoe bék tapeugah hana, nyang Facebook nyan mandum na media sosial, ureueng nyan tuha-tuha muda mandum ni. Pulo ureueng inong lawét nyoe, mikon ureueng inong daerah nyoe, ureueng inong daerah idéh langét. Nyan keunama ka jiteubiet HP ni, ka lalée ngon TikTok. Tahu nggak TikTok apa itu? TikTok itu goyang-goyang dua jari. Nyan meunyoe ureueng inong aneuk-aneuk dara jinoe, mi ka lalée ngon TikTok tu. Cukôp that meuramah. TikTok goyang-goyang dua jari, entah apa yang merasuki dirimu, hantu kojek lah yang merasuki diri jih. Nyang meulagu-lagu. Macam tu ureueng inong-inong. Nyang agam-agam jinoe ka sibuk. Ya, banyak jih pun dah peugah. Aneuk inong ka sibuk ngon TikTok, ya agam-agam sibuk ngon chip. Jinoe hana chip. Daerah gob ramé that ureueng pakai chip. Droeneuh mi bék neupiké putra chip nyan, chip nyan kan iya buah. Chip nyan juga perjudian aneuk muda ureueng nyoe ngon chip. Terjadinya perpisahan antara istri dengan suaminya gara-gara chip. Bak mahkamah, yaitu ipatah ureueng agam lé ureueng inong gara-gara chip. Ipatah lé ureueng inong bak mahkamah hadih. Itun, hai Pak Hakim, lôn uroe nyoe hai Pak Hakim tidak sudi lagi hidup dengan dia karena dia selalu pulang 2 malam. Hai poh-poh 2 malam iwoe, poh-poh 4 malam iwoe karu demi. Kok bahaya ureueng lagèe nyan? Meunyoe ureueng lagèe nyan nyang ka merasuki hantu kojek. Nyan iwoe poh-poh 2 malam lalée ngon chip. Ipatah lé ureueng inong, peugah keu ureueng inong brôk akai. Padahai ureueng inong cukôp leumbut-leumbut. Geutanyoe uroe nyoe, ya, ureueng nyang agam-agam nyang ka peusalah keu ureueng inong-inong, padahai droe teuh akai teuh ngon hantu kojek brôk akai tanyoe. Ngon rimueng juak tanyoe. Sabe-sabe tapeugah, teuh karu ngon lakoe ngon peurumoh, ipeugah lé lakoe, "Hai Pak, peurumoh lôn brôk akai, item basah lôn." Barokon padahai watèe muda-muda tameujanji, "Sehidup semati dirimulah yang aku cinta." Sabe lôn janji barokon. Geutanyoe mi nyang dara-dara nyang muda-muda jinoe pih. Uroe nyoe tataroh harapan keupada ureueng laén, nyan bahkan tatem plueng dalam peurkawinan. Ka cinta that-that keu jih kareuna jih pih teurlalu ganteng that. Abéh-abéh ganteng watèe phon meurumpok, nyang muda-muda sibaroe jih han jeuet ureueng laén geukheun lé abu di rumoh hai. Bèk nyan keuh, Kak. Nyan han cocok sagai keuh, Kak. Watèe ku peunampilan ni, kon mandum. Watèe ku peunampilan, memang peunampilan gaul, keunong salah takue lom. Keunong salah takue, luweue-luweue beukah tu'ôn, memang peunampilan keren that, tapi han cocok keuh, Kak, hai dara keuh. Geukheun lé abu, "Tateu'oh, tanyoe hai abu, ilôn bèk laén, abu, ilôn nyang laén, abu rela maté, abu, ilôn beunyan, abu." Karena ureueng chik ka terlalu sayang kepada buah hatinya yang selalu dijaga, meureuka neurawat, ka jeuet nyan. Alah, hai nyak, meunyoe memang lagèe nyan, ka peugah ka keu nyan, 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 gabu-gabu, nyan, banjara hana gabu, amai gak nyan cukup cinta keu lôn, hai mak, hai. Walaupun nyan deungoe sagai hai mak penampilan lagèe hantu beulau, tapi nyan mak. Oh. Ureueng na hai mak. Nyang keu saboh aneuk kan? Saboh aneuk di tanyoe dirawat tanyoe luar biasa. Ibi kasih sayang yang luar biasa kepada tanyoe. Dua boh aneuk ka itu. Kai poh-poh lé hantu paget nyan. Cok keusimpulan woe pulang bak mak teuh, tanyoe ka janda. Dua boh aneuk ka? Ataupun ka dua boh aneuk, nyang dua boh aneuk hom lah ka lewat lé limong manyam. Nyoe ka 24 boh aneuk ka. Di 24. Oh le, bu ureueng bacut teuk. 20. Ka 20 boh aneuk iban aneuk paksa, pike iban aneuk paksa. Iban nyang geuseumayang uroe malam ka. Suboh hana, luho tan, meugreb han, meulimong boh watèe dilewatkan. Hana sapeue na peugah nyan. Padahai baroe jih takheun na trok teungku bak ureueng chik, na trok teungku ganteng keu teungku nyan. Itam, boneng, bopian, raya panyang ureueng. Tatulak. Tatulak takheun hai mak. Meunyoe beutôi-beutôi droeneuh peujodoh lôn ngon teungku nyan hai mak hai lôn hana udeb. Gobnyan itam, boneng, bopian, raya panyang ureueng. Iko keuneuk tem mak. Kali nyan teungku lom mak. Teungku mak kan kolot that. Sapeue teungku hai. Nyoe yo hai mak, bèk nyan ilôn. Hai dong tuah, nyang pakai-pakai cadar, nyang hana pakai cadar, walaupun trok teungku itam, bopian, boneng, teurimong, teurimong apa adanya. Hai boneng nyan ka hana trép ni. 40 mu sagai boneng. Leubeh 40 hana lé boneng. Oh, hana lé gob lé boneng malam. Siat sagai boneng. Nyang teurimong teungku apa adanya, hai teungku, hai, hai teungku, hai. Meunyoe tateurimong teungku hana masa depan, kiban tateurimong teungku hana lagoe sagai, teungku hana kolot that gaya. Nyan kon kolot ni. Memang kamoe teungku ka tawök baju. Hana galak kamoe pakaian nyang mewah-mewah that. Nyan bèk neupike keu kolot. Bèk neupike keu kaya, hai teungku. Meunyoe meukawen teungku jadeh, umu abée-abée teungku hana péng teungku, bèk neupeugah-peugah teungku hana péng, beungèh that lôn. Peugah teungku hana masa depan, hai jak jok aneuk bak beuet ikèe, hana galak aku bak beuet. Tapeugah lom bak aneuk ureueng sampéng rumoh, hai. Aneuk tanyoe dua teubèk tajok-jok bak dayah. Bèk ka peu'u-u teungku hana masa depan lôn. Bèk neupeugah nyan, beungèh lôn, neu-eu teungku nyang dong di hadapan droe malam nyoe kon na masa depan. Hana pané na masa depan kamoe. Kamoe teungku hana. Kamoe, apa anda keu meu'en? Masa depan hana boh, teungku tajok aneuk bak beuet, bèk tajok aneuk bak beuet nyan, tajok aneuk bak beuet nyan tuan, dia yakin hana masa depan. Man meunyoe hana neujok aneuk bak beuet, neuyakin, idong meudoe mi meutuah mi neujok bak beuet hana masa depan, pun yakin keuneuk peugah hana masa depan. Neukalon meunyoe hana neuk miet beuet nyang jak-jak bak beuet iwoe bak dayah na masa depan hana, pun neujok man. Bèk yo, mi meutuah ureueng chik nyang berbahagia, aneuk nyang na bak beuet nyan na masa depan bagi kehidupan droe, bèk harta nyang neuharapkan, bèk pangkat nyang neuharapkan, akan tetapi aneuk nyang tadidik uroe ngon malam uroe nyoe, taharapkan beuna ileumèe agama lagèe contoh-contoh nyan barang na, na keunong ni. Peue meunoe ibeuet lé aneuk santriwati nyan? Watèe kareh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ibeudôh bulèe kok demi meutuah. Nai beudôh bulèe ni. Meubulèe tambui beudôh. Nya, meunan mi meutuah, meunyoe aneuk teuh na bak beuet mi meutuah, bèk neuharapkan pangkat, bèk neuharapkan harta, bèk neuharapkan péng. Watèe maté droe mantong beuitem beuet yatim, bèk uroe nyoe aneuk-aneuk beurab-rab seupôt teuh. Tanyoe uroe malam banting tulang bak tamita raseuki rata lubang na geutanyoe, tapi aneuk tersebut merupakan aneuk nyang poh geutanyoe lam kuburan. Hana sapeue na geutanyoe tarawat uroe malam, tadeung deuk, tadeung grah beureuji. Watèe tajaga aneuk teubeureuji. Oh, hana teumé éh malam, 44 uroe geutanyoe dalam keuadaan terluka, tuboh teurumoh. Maka neudidik aneuk uroe nyoe bak teumpat nyoe dayah rata gagoe. Geutanyoe tinggai bak teungoh-teungoh dayah, bèk jeuet tanyoe keu sibagoe peunyakét. Tapi tadidik aneuk. Jôh thôn aneuk tayue seumbahyang, meunan cit hai bang tayue puasa, kareuna aneuk amanah Tuhan hai bang. Hai bang, beuna tajaga, hai bang, hai bang, beuna tajaga, bèk bacut rayeuk taparôh udang, hai bang, bak aneuk agam yue gulam raga. Bèk tajok cangkai seureuta parang, hai bang, hai bang, aneuk tajaga, hai bang, hai bang, aneuk tahira. Tajaga, 7 thôn aneuk ka mulai. Nyan pulang keupada dasar, ya ilai-ilai walaupun teungku nyang trok jak lamar tanyoe boneng bokir, rayeuk panyang teurimong. Karena nyan meurupakan ureueng nyang ba syeuruga keupada geutanyoe. Nyan, idroeneuh mi bèk neutulak-tulak. Bak takheun aneuk ka meuturi ngon sidroe teungku dayah. Takheun cuba aneuk hai aneuk. Bèk teungku nyan aneuk hai. Nyan teungku nyan aneuk hana sapeue na. Ka lheueh lôn jak tanyong rata sagoe bahkan u gampông jih ka lheueh lôn jak uroe nyan. Aneuk, teungku nyan nyang na sagai gobnyan ka Honda maté dan gai. Sapeue that. Droeneuh bèk neutulak-tulak aneuk nyang ka tông teungku. Nyan adalah peunyelamat aneuk geutanyoe. Nyan meunan. Walaupun keu murah-murah jeulamé, nyan manyam neutulak, hana pun ya pike that. Lhèe-lhèe manyam ka keuneuk neutulak, ai keudeh peue lé lôn that. Peue ma uroe nyoe lé neucok jeulamé tu, 50 manyam. Bèk nyang meukat ubat keunan. Ladôm ureueng chik bunoe meudoa. Geucok jeulamé lé lôn that, aneuk keunan meulimong rumoh. Tanoh ka lam jaroe goe, biak tuboh tanoh bèk. Meuramah ladôm nyoe ka mat teumpat nyoe ka meuramah lom ka ipreh lé wéh nyoe. Lé neugara nyoe preh. Itutôp mata, bang ya neugara preh hana buku. Keupuwoe jih beungèh lagoe. Bèk cit di meutuah. Beungèh mai dara nyang kana teuh. Ya, meunan. Kaum muslimin ureueng chik nyang berbahagia, maka uroe nyoe didik generasi taharap aneuk beujeuet keu sibagoe peunulông geutanyoe takalon geutanyoe tawoe keupada Allah. Bèk taharap peue laén. Nyoe uroe nyoe mi lôn neuk bi gambaran keupada droe mandum. Nyoe malam nyoe nyang peugah haba di hadapan gurèe-gurèe, nyang peugah haba di hadapan mi-mi, nyang peugah haba di hadapan teungku-teungku, nyoe mi meutuah keu ureueng malém, akan teutapi meurupakan aneuk droe mi. Nyan malam nyoe meurupakan bahan reunungan, kon bahan sibagoe naseuhat keupada ureueng chik nyang berbahagia. Maka mi meutuah ureueng chik nyang berbahagia, lôn bi saboh gambaran. Teukeudi aneuk droeneuh uroe nyoe malam nyoe na bak dayah, oh ka hana neujok bak dayah di gampông, na mungken bak dayah daerah-daerah Bayu, na bak Abu Kuta Krueng. Nyan teukeudi singoh droeneuh hék-hék neuwoe peunan ikot, neuwoe bak neuheun. Kadang ayah aneuk miet hék-hék geupeugèt neuheun, geuwoe bak neuheun sakét geuh, watèe sakét keuneuk-keuneuk sakratul maut, keuneuk-keuneuk abéh umu. Nyan langsong di Abu hai ma. Neutelepon keudeh, aneuk nyang na di Samalanga, nyang na di Kuta Krueng, nyang na bak dayah Nahdlatul Ulum Bayu. Teukeudi singoh abéh umu lôn, hai ma, aneuk na sampéng lôn. Nyan tacok HP deungon tatelepon. Tatelepon keudeh bak aneuk nyang na i dayah. Tu HP kleng, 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 prap ibuet lé aneuk. Telepon lé mak. Assalamualaikum. Karena turi ngon lembut aku. Waalaikumsalam. Soe nyoe? Nyoe Tanyoe lôn ngon si Amat. Si Amat, si Amat Teuping Pukat. Oh, si Amat Teuping Pukat. Nyoe. Nyoe soe roh? Nyoe lôn mak Teungku Aris. Teungku Aris ta, Teungku Aris Teuping Pukat, oh, nyoe. Ci tajok HP siat bak aneuk lôn Teungku Aris. Jeuet mi, jeuet, jeuet, jeuet. Nyoe pat Teungku Aris. Assalamualaikum, Mak. Leumbut lé su aneuk nyoe bak dayah. Waalaikumsalam. Kan meunan su ureueng inong. Oh, nyoe, oh, peuti teuma. Peue na, Mak? Na, ayah, hai. Ayah sakét. Hah? Sakét ayah? Nyoe. Man pakon mak payah puwoe lom? Payah hai, takot bantu ayah, ayah ka leupah geujak meurantau dan lagoe lé. Tawoe ju keunoe. Jeuet. Jeuet mak, meunyo ka meunan lôn woe mak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Paham ipeulén HP. Watèe ka ipeulén HP, Abu meutuah ureueng chik nyang berbahagia, di aneuk geutanyoe ipi seumeute mumang ulèe nyoe pat kucok péng ngon kuwoe dari Kuta Krueng keunoe jiôh that. 25 ribèe ongkos moto. Nyang na péng 15 ribèe. Icok keusimpulan lé aneuk, karena sayang that keupada ureueng chik, selalu jaga beurokon, selalu meudoa keupada ureueng chik, beujroh dalam keuhidupan, tapi ka sakét, apa boleh buat, walaupun hana péng, teutap payah tawoe. Icok kitab-kitab nyang beurokon ibeuet-beuet di dayah, kitab mahali. Icok igapit, iboh bajèe dua boh lam keureutah, karena tah ka beukah, iboh lam keureutah, iwoe teuk. Trok keunan bak keudè, ijak titôb moto. Ineuk titôb moto ka hai jijeuet karena péng trok 15 ribèe gata. Hai, ipike lé ka keuh titôb LR trok, dong lé riak idong moto LR trok, tanyong ke mana? Ke sini. Ke apa itu namanya? Ke apa itu? Teuping Pukat. Berapa ongkos mobil ke Teuping Pukat? Jawablah supir itu. Nyan tu memang inoe kayèe teumpu kayèe inoe nyang doa. Beurokon memang meunyoe dari Teuping Pukat, dari Kuta Krueng keunoe, 12 ribèe ngon moto nyoe kayèe. Padub kah? 35 mumang hai bang. Bèk 35 bang hai, nyang na péng lôn tok bak 15 ribèe. Nyan 35 hai bang hai, di Bantera lôn woe lôn mak dan ayah lôn sakét di rumoh. Meunyoe dum nan keu moto ka hana lupa. Meunoe mantong bang. Ilôn teumpat lôn peuduek aja. Ikheun lé supir-supir preman nyan. Meunyoe ka meunan jeuet cit tah péng 15 ribèe, cobong. Ka keuh cobong tu. Aneuk geutanyoe iwoe dari idéh Kuta Krueng, cobong moto iduek rela berkorban. Karena beurokon ka lheueh geukorbankan teunaga, ka lheueh geukorbankan harta lé ureueng chik, tapi jih jiingat jasa ureueng chik. Jasa mangan yah, cita cikeunang, cita cibayang, seuumu masa jasa mangan yah, cita cikeunang, cita cibayang. Seuumu masa yoh phon ubeuet kon, gata neutimang seureuta neujaga ngon gaséh sayang. Ka jeuet lagu nyan? Ah, jeuet lagu pri. Ka, tapi hana masalah. Nya, sehingga iduek icong tampông moto trok keunoe, ikheun lé supir, "Hai trok peugah-peugah dari tampông moto lagèe tu trok, kuyueb hana ipeudong moto, karena 15 ribèe keu moto keunoe." Ka keuh itu. Trok bak simpang karena rumoh ureueng aneuk miet nyan u dalam laju na 5 ribèe teuk keu moto. Ka keuh mumang itu, nyoe ka ribèe 5 ribèe teuk. Péng ka. Hai, pike lé aneuk nyang na i Kuta Krueng meunoe iwoe deungon tapak, iwoe bacut-bacut ka keuh hana ribèe ijak jula malam. Jula malam ka poh 2 tu, karena telepon ngon poh 8. Bak ipreh moto lom poh 2 tu gampông. Ijak ngon tapak geuteubiet lé ureueng lam gampông geupike pancuri. droe nyan. Soe nyang peuturi aneuk miet geuhôi aneuk nyang dalam kamba, nyan ingat that nyan. Hai ka beudôh lé that, ya intat hari bèk wong tapak. Ya intat lah dengan bukét boh putéh. Oh, Bukét Puka. Ha, Bukét Puka. Nyan ya intat ngon dah hana trép kemudian langsung ipeuduek keureudah-keureudah aju, ibi saleuem. Assalamualaikum. Karena mak watèe nyan teungoh geupeuratéb-peuratéb ayah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ayah ka nadak ka sakratul maut. Hana geudeungoe geubi saleuem sigoe teuk, "Assalamualaikum." Di mak geuh sang nyan su sehari, laju-laju geubuka pintoe, meujeuleubeub hana geuteumé pakék, bajèe lhèe pue bajèe hom ka geubuka. Geuwoe manök, "Alah, ayah, alah, ka trok kawoe ka tamong bak ayah, hai ayah, karab geupeugöt paspor." Laju geutamong lé Sari bunoe. Iduek bak ulèe ayah, ayah neumucak, ayah neumucak. Oh, geu-eu lé ayah sigoe teuk. Oh, droe lagèe nyan ari, geuteumé kheun droe nyan ari. Teubiet su ka mangat até, ka na droe keu sampéng. Hai ayah, neumucak ayah, bèk neupeugah sapeue ayah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ayah, ayam, ayah bèk ayam neukheun. Asyhadu an la ilaha illallah. Neuheun. Ka neuheun. Asyhadu an la neukheun bèk neuheun, neuheun bak lôn hira. Cit neumucak sigoe teuk peubeutôi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ucapkan kalimah tersebut. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Karena aneuk nyang peuratéb sehingga lewat dengan kalimah la ilaha illallah. Sibarangkasoe geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala lewat dengan kalimah tersebut. Sibarangkasoe nyang meuteumé kheun kalimah la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, la dakhalal jannah. Nyan sehingga tamong syeuruga. Ngon kalimah nyan. Sehingga aneuk bak watèe nyan irahom muka ureueng syiek, alah, hai ureueng syiek, alah, hai akan woe droeneuh bak Allah. Aneuk nyan hana trép keumudian ka suboh. Suboh pih ka trok, keuneuk azan. Ureueng azan hana sampai di meulasah karena meulasah toe ngon rumoh jih. Ijaklah aneuk miet tersebut iazan. Ayah ka geuwoe bak Allah dalam keadaan gelisah, dalam keadaan terluka, sehingga iazanlah lé aneuk miet tersebut. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di ureueng laju-laju teupayang teuingat keu geubeudôh keu tuboh-tuboh. Ingat, geubeureukat hantom peureunah geudeungoe su lagèe nyan rupa cukup indah suara nyang geuteubiet lé Sari tersebut. Rupa-rupa jih ka lheueh meurunoe di kuta tu. Beureukat na aneuk miet azan-azan, tapi sabe-sabe tiep seupôt salah. Tiep suboh salah. Beureukat malam baroesa na iazan lé aneuk miet geukheun keu keudroe-droe sinan. Salah iazan maka jih lôn han kujak u meulasah. Beureukat uroe nyan suboh uroe nyan iazan lé aneuk si Nabot. Peue gawat iazan? Geupraktek keu kiban iazan meunoe. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Hayya 'alal falah, qad qamatis shalah. Nyang keuh inan ilôn uroe nyan hana kujak-jak lé u meulasah nyan, soe zat lé cukup that indah suara nyang geuteubiet. Itarek lom lé Sari. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan tu, nyan sang teuingat tu, nyan pasti aneuk Kak Aisyah. Nyoe. Hi sang iman jih ka 5 thôn hana iwoe-woe gampông. Mungken meutuboh jih iazan. Di ureueng peunasaran karena tergiur dengan suaranya yang indah. Hana geuteumé cok musala ladôm geujak u meulasah. Ladôm musala ka bak saboh teumpat hana tom seumayang-seumayang, hana kong teungoh gadée lam uroe karena meunoe kuto buet aneuk miet. Roh geucok bajée-bajée dalam geulhat bak kong. Geujak. Na nyang sôk, na nyang salah cok roh dalam geupakék keunoe bak ulée. Geutông jiseumayang bagah-bagah. Nyan tara geujak. Pulang meuteulaweueng lé nyan. Lé dari mula. La ilaha illallah, kalimah thayyibah beukaitan maté. Geujingeuk ureuëng bak kulah ureuëng inong ka ramé-ramé geujingeuk cong meulakah kapala u tiari lagée cukôp lagak su luar biasa cukôp meureudu. Meureudu that-that karab trok Samalanga. Sehingga bahwa dengan Abu Meutuah ureuëng syiek nyang berbahagia, nyan ka lheueh mandum ureuëng inong meunoe ka lheueh geupakèk-pakèk, ladôm singoh geupakèk-pakèk, bak geupakèk ka bajèe dalam, tinggai ka lheueh keusalah haba. Ka geuh awai lom, nyang penting ka lheueh. Ka geuh nyan, geuh nyan hana jadèh geuseumayang suboh kareuna salah haba. Beureukan nyang pernah geuseumayang, tapi uroe nyan ka rhung jijak. Ka keuh bak watèe nyan lheueh seumayang-seumayang geukheun lé Teungku Imum bak si Ari, "Hai Ari, hai Ari, bèk lôn tamimum kareuna uroe nyoe ka na droe, droe nyang tamimum." Sehingga bak watèe nyan meutuah ureuëng syiek nyang berbahagia, idong lah imum lé si Ari. Phon jiteubiet, alhamdulillah, meureudu that-that, ikheun ayat-ayat luar biasa sehingga lheueh, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Geukheun lé Teungku Imum syiek, "Nyak Ari bèk doa bak lôn, doa bak droe." Ikheun doa-doa cukôp bangga, cukôp bahagia deungon aneuk lagèe nyan. Sehingga bak watèe nyan meutuah ureuëng syiek nyang berbahagia geuduek lah Teungku Imum geutanyong bak si Ari, "Hai Ari, pajan ka kawoe nyan?" Si Ari kareuna dalam keuadaan keususahan, dalam keuadaan gundah kareuna ayah ka geuwoe bak Allah. Jiteubiet, "Tuhan, lôn woe di ayah sakét, hai Teungku Imum." Woe udeb Teungku Imum, oh, peugah haba lé Teungku Imum, bèk lé woe haba Teungku Imum, kuduek lé siat Teungku Imum, jeuet keu lé Teungku Imum, iduek teuk lé si Ari siat. Mantong na, ki ka jak woe. Bukan jak woe, droe pukudang lôn, lôn, lôn ju tiga. Sehingga awak nyan geukheun lé Teungku Imum kiban, nyan Ari ka peuteunang droe-droe, keuneuk Ari Putra keujadian. Ayah lôn Teungku Imum. Pakon ayah? Hana Teungku Imum, ayah lôn ka geupeugöt paspor, ka geujak u nanggroe laén. Ha, pajan geupeugöt paspor, ho geujak kon, Teungku Imum, ayah lôn ka geuwoe bak Allah. Astagfirullahalazim, pajan meunoe, Teungku, poh 4:30 meunoe. Bèk u até hai nyak Ari. Hai Harun ka meuhadab Allah dalam keuadaan bahagia kareuna na geukeubah aneuk nyang saleh, aneuk nyang seulalu meudoa keu ureueng chik. Maka meutuah ureueng chik nyang berbahagia na seunang aneuk lagèe nyan. Lagèe tatanyong hana lupa. Na seunang ni? Rupa jih hana sombong-sombong, ureueng inong. Sombong, tengok jak lé. Nyan rupa jih cukôp seunang gabung meutuah ureueng chik nyang berbahagia. Ladôm ureueng meunoe geudôk sagai, teungku na seunang, na aneuk-aneuk nyang saleh seunang. Aneuk meusaboh dan madaya. Na cit ureueng nyang lagèe nyan. Nyan, meutuah ureueng chik nyang berbahagia, aneuk bèk taharap malém that-that. Aneuk na ijak buet mantong glah keu fardu ain ka bèrèh. Itamong polisi, silahkan polisi-polisi nyang kana agama. Itamong keu teuntara-teuntara nyang kana agama. Iduek keu camat-camat nyang kana agama. Iduek keu geuchik-geuchik nyang kana agama. Tapi meunyo aneuk meutuah hana agama, ka peue uroe nyoe that. Ulôn peumeurintah-peumeurintah lawét nyoe, peumeurintah muang. Peumeurintah nyang sabe-sabe dalam keuadaan janji tapi jitepati that. Neu peumeurintah-peumeurintah jameun nyoe? Ka neu dum, bukan peugah mat. Tapi daerah tanyoe gét-gét that peumeurintah. Daerah-daerah hana tatupa, daerah-daerah boh tapeugah na, takot idrop kèe. Kawin dalam boh ramah. Nyang dua, ka peumeurintah-peumeurintah, peumeurintah nyang heng-heng kan murah. Pernah takalon uroe nyoe watèe takalon miék peumeurintah nyan luar biasa meujanji, seandai jih singoh lôn terpilih menjadi peumeurintah, akan lôn kabulkan permintaan rakyat-rakyat lôn. Peue awak droe keuinginkan, tapeugah tutue, tutue bèk dari peulakén tapeugah, tapeuleubeh kali nyoe. Nyoe sekali nyoe tapeugah dari peulakén nomor sa. Ipiké jih na peulakén nomor dua. Peutak ilah. Nyan di meutuah nyoe kali ukeue 2000, padub 2022, 2020 peue, meunyo yue piléh droe, hana ibi sapeue bèk nitém, nyan peungeut nyoe. Janji saja, tapi tidak pernah dibuktikan oleh mereka-mereka itu. Kadang uroe nyoe lôn rata ka lôn jak-jak mi. Bahkan na pernah lôn jak bak peumeurintah kareuna watèe nyan mi meutuah nyoe lôn peugah rahsia bacut nyang ikalon lé peumeurintah. Nyang na geuliek keunoe lé gurèe, lôn peugah di hadapan kamera uroe nyoe, nyang ikalon lé peumeurintah-peumeurintah nyang hana ipakèk ulèe, kon ulèe nyoe ipakèk tapi ulèe jih. Ulèe tu'oh. Na pernah meumeutuah lôn jak bak peumeurintah hana lôn seubut nan, tapi nyang ituri uroe nyoe lé jih, lôn jak lakèe kitab. Karena kitab meumeutuah na aneuk miet di pesantren padub-padub droe nyang memang aneuk yatim piatu hana sapeue na pih meumeutuah. Lôn jak-jak dakwah na pernah lôn cikot-cikot masalah nyan. Bahkan lôn cikot-cikot masalah nyan na padub-padub droe ureueng nyang geusalurkan meulalui tangan ulôn tuan. Daripada dermawan-dermawan nyang ka lheueh lôn jak dakwah, tapi lôn jak bak peumeurintah. Lôn lakèe kitab, "Hai Pak, neutulông kamoe santri, padub-padub droe santri, santri daerah kamoe membutuhkan kitab, kon péng talakèe, kitab talakèe, tapi peue peugah, hai Teungku, meunyoe kitab Teungku hana proposal bak lôn." Lôn jaweueb, "Hai Pak, peue cit proposal bak droe keuh? Hana peue droeneuh lé. Barokon watèe taneuk ék caleg, taneuk ék keupada peumeurintah, tameujanji lôn peugöt jalan leubeh daripada nyan, tapi uroe nyoe kitab lôn lakèe keu aneuk miet nyang hana sapeue na han tabi." Na tanyoe, kitab lôn lakèe bèk na salah nyan, na peuet droe santri. Kitab lôn lakèe kitab Bajuri, kitab Bajuri ngon kitab nyang na. Lôn lakèe keupada santri-santri nyan, tapi hana ibi, peugah ipeugöt alasan. Sehingga watèe nyan ikheun bak lôn, "Hai Teungku, neupeugöt proposal." Ukheun lé lôn, "Meunyoe proposal ka lheueh peugöt hana ipeudeh bak muka kah, udeb aja." Bèk, ipeugah. Meunyoe bèk, peugöt proposal bak lôn. Nyang peureulèe keuneuk peugah peue meumeutuah. Nyan kitab talakèe keu santri hana ibi, meujanji barokon, oh, bèk tapeugah-peugah. Ijak rata gampông pidato lom. Hadirin hadirat kaum muslimin muslimat. Seandai jih lôn singoh terpilih menjadi pemimpin, akan lôn peuék awak kah u haji mandum. Ka ék tapeuék u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah taba. Phon terpilih menjadi pemimpin, jangankan u Tanoh Mirah, u Tanoh Abèe hana lupa. Nyan singoh meumeutuah ureueng chik nyang berbahagia, peusan ulôn tuan keupada droe-droe mandum, seukiranya singoh nyang meujanji lom, hai meunyoe lôn menjadi pemimpin singoh, lôn peugöt rumoh bak awak kah, rumoh kon dua pha, lôn peugöt peuet pha. Nyan takheun laju bak peumeurintah, hai Pak. Meunyoe kamoe na meujanji, Pak, ilôn bèk peuet pha di Pak. Karena pha droe keudua, pha lakoe keudua ka jeuet nyan. Bèk neupeutamah pha droeneuh lé. Meunyoe beutôi-beutôi neuék keupada peumimpin droeneuh, neujok péng keu kamoe 5 juta sapo. Keu lakoe 5 juta, keu lôn 5 juta, keu aneuk 5 juta, 15 boh aneuk ka raseuki cit. Nyang lagèe nyan tapeugah nyak jrai nyoe, ka hana ék nyan. Nyan meumeutuah ureueng chik nyang berbahagia, kembali kepada dasar. Nyoe uroe nyoe tadidik generasi-generasi Islam, aneuk-aneuk geutanyoe, yaitu tapeuék u haji. Apa lagèe? Tapeujok bak teumpat pengajian bak dayah, sehingga jeuet kah keu peunulông geutanyoe tatkala geutanyoe tawoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kepada dasar meumeutuah ureueng chik nyang berbahagia, tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuba ajaran yaitu 23 thôn sehingga tumboh ban sigom donya. 23 thôn neuba ajaran sehingga bèk muda-muda that uroe nyoe tanyoe tareuloh agama, tareuloh yaitu sejarah-sejarah awai, tareuloh yaitu agama nyang ka lheueh neuba lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan meumeutuah ureueng chik nyang berbahagia, sahabat-sahabat Nabi gugur dalam peperangan gara-gara geuba agama. Ramé dum sahabat duo bak Allah. Bak neuba agama Islam, bak neuba agama Islam. Ramé dum sahabat gugur dalam prang, bak neuba agama Allah. Saidina Hamzah gugur dalam prang. Seuhi, lagi boleh. Nan lagèe nyoe. Hana rupa pai mo dalam moto. Nyang na meumeutuah ureueng chik nyang berbahagia, bahkan salah sidroe sahabat Rasul yang bernama Saidina Hamzah. Saidina Hamzah merupakan sahabat, bahkan kon sahabat, leubeh daripada sahabat. Soe gobnyan? Paman Nabi, adék daripada ayah Nabi, Sayyidina Hamzah gugur dalam peperangan. Meunyoe taneuk uke, meunyoe taneuk kaji sejarah tersebut, rhot mata meutuah. Maka meutuah ureueng chik nyang berbahagia, jangan lewatkan sejarah tersebut. Jangan ke mana-mana, saksikan. Bèk lé miet deungoe dah. Nyang ka neubeudôh nyoe. Hana trép lé adoe meutuwah, siat teuk saja. Hana trép lé 15 minét teuk. Nyan meunyoe trép-trép jih neudong limong droe dah. Pak Wagi nyoe. Ya, bahkan sahabat Rasulullah yang bernama Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah gugur dalam peperangan, sehingga tamong Islam Sayyidina Hamzah gara-gara salah sidroe apak wa Nabi yang bernama Abu Lahab, Abu Jahal, diilanya Nabi. Diilanya Nabi sehingga rhot darah bak muka Nabi, sehingga Nabi teungoh neuklik dalam saboh watèe Sayyidina Hamzah dalam perburuannya, karena kesukaan Sayyidina Hamzah adalah berburu. Geujak buru binatang-binatang nyang halal untuk dimakan. Teungoh dalam perburuannya, troklah salah sidroe, yaitu sahabat. Sahabat Rasulullah nyang ijak bak Sayyidina Hamzah, "Hamzah, aneuk keumuen gata Muhammad teungoh dalam keuadaan keusedihan, dalam keuadaan dizalimi oleh ijahai ngon ilahab." Sehingga karena Sayyidina Hamzah beungèh that, karena aneuk keumuen geuh teungoh diilanya, karena gobnyan meurupakan salah sidroe ureueng kafé bak watèe nyang galom geutamong Islam, karena beungèh geuh teulalu sayang that keupada Muhammad, neujaklah bak Abu Jahai dan Abu Lahab. Watèe neujak bak Abu Lahab ngon Abu Jahai, Abu Jahai ngon Abu Lahab teungoh berpesta pora dengan para pasukan-pasukan dan murid-muridnya. Teungoh diminum minuman mabôk. Teungoh teukabo-kabo dalam saboh teumpat. Ikheun lé Abu Lahab ngon Abu Jahai, "Nyan na ka eu meunoe buet kèe kuilanya Muhammad. Reubah Muhammad hana pat peugah haba." Ikheun lé aneuk buah Abu Jahai, "Hebat that droeneuh bos, ék neuilanya Muhammad. Ilôn han teujeuet." Sehingga bak watèe nyan teungoh ilanya-ilanya, geujaklah Sayyidina Hamzah dengan kudanya. Cukup tiga geupeuklông kuda, sehingga hana geuteumé treun Sayyidina Hamzah. Geugrôp langsong ateueh kendaraannya. Geucok pintoe nyang teungoh awaknyan kunci, geutipak lé Sayyidina Hamzah. Teulhôh pintoe. Dipupo Lahab ngon Jahai dalam keuadaan teungoh meuseunang-seunang. Watèe kalon Sayyidina Hamzah ka teudong di hadapan ureueng-ureueng kafé, karena meutuah Sayyidina Hamzah cukup tiga. Tiga that. Seluruh ureueng-ureueng kafé bak watèe nyan sangat segan kepada Sayyidina Hamzah. Segan. Nya sehingga bak watèe nyan meutuah ureueng chik nyang berbahagia, geutrông pintoe keunong Jahai meuneupok dua ngon Lahab. Watèe kalon Sayyidina Hamzah, teuhah haba hai ka paloe ka meuramah, ureueng ka na buet keuhai lawan dua. Geucok di bunoe panah nyang geupakè untuk berburu, geucok panah nyan geupèh bak ulèe Jahai ngon Lahab, geuphang geupèh, geuphang geupèh. Tiga ka sapo geukheun lé Sayyidina Hamzah. Putra ka peugah keupada aneuk keumuen lôn, sehingga jih ka iklik bak saboh teumpat. Meunyoe memang gata beuakai, gata beuhe, gata gagah meunyoe lawan lôn. Watèe keunong tungkat, watèe keunong panah Sayyidina Hamzah, Abu Lahab ngon Abu Jahai peureudeh lagèe bue keunong seupôt. Bèk-bèk lé gata teuhah babah peureudeh pasukan-pasukan jih. Bos, bèk neuiem mantong, bos, neulawan, bos, dua-dua, meunyoe putra neupeugah droe gagah, droe hebat, neulawan, bos. Di Abu Jahai ngon Abu Lahab bèk ka gabu, nyoe keuh Sayyidina Hamzah hana pat peugah haba. Até neupeugah haba lé Jahai geutrông lé Sayyidina Hamzah meulungkop awaknyan dua. Hana pat peugah haba, "Hai awak kah mandum, lôn keuneuk saksikan uroe nyoe bak awak droe keuh mandum, wahai Jahai, wahai Lahab, wahai pasukan Jahai, lôn uroe nyoe keuneuk memeluk agama Muhammad. Lôn ucapkan kalimah nyang sajan Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lôn uroe nyoe ka dalam Muhammad beuh." Meublek-blek mata ka meuramah. Sehingga prang-prang nyang geulalui oleh Saidina Hamzah bak watée nyan, hana treb keumudian ubé na pasukan-pasukan ureuëng kafé kayée. Geupoh bak watée nyan lé Saidina Hamzah di peurumoh di lakoe sindon, sehingga lakoe sindon maté dalam peperangan. Hana treb keumudian, mi meutuah ureuëng syik nyang berbahagia, si Hindun beungéh that-that keupada Saidina Hamzah, beungéh that-that keupada pasukan-pasukan Nabi Muhammad, sehingga diaturlah peperangan kali nyang keudua. Dipeugah yaitu Prang Uhud. Pakon iboh nan Prang Uhud? Karena prang bak Gunong Uhud. Nyang keuh inan, si Hindun jiatô yaitu strategi prang. Ikheun bak pasukan-pasukan si Hindun, "Wahai prajurit-prajurit lôn, wahai pasukan-pasukan lôn, siapa saja yang mampu membunuh Saidina Hamzah, akan saya kasih hadiah yang luar biasa." Peue awak ka lakée? Taneuk lakée moto? Peue moto galak, ada moto Tronton, moto Pangga, moto BE, moto Beko, moto Escudo, moto giléng lôn jok. Tapi bunuh si Hamzah itu karena saya sangat benci kepada si Hamzah. Karena mi meutuah ureuëng syik nyang berbahagia, si Hindun bak watée nyan na sidroe lamiet nyang bernama si Wasi. Keu Ida Kasi. Ida Kasi laén, lé Wasi. Nyan di Wasi bak watée nyan mi meutuah. Ikheun bak si Wasi, "Hai lamiet lôn Wasi, seandai jih droe mampu membunuh si Hamzah, akan saya merdekakan engkau." Ideungoe lé lamiet, lé taneuk peumerdeka mi meutuah, kok teunang. Terbebas daripada keureuja nyang ikeureuja bak si Hindun. Karena si Wasi nyan merupakan salah sidroe manusia nyang jarang that rhom tombak. Setiap tombak nyang irhom lé si Wasi, mandum hantom pernah meleset. Sehingga terjadilah Prang Uhud bak watée nyan, mi meutuah ureuëng syik nyang berbahagia. Hana treb keumudian teungoh Saidina Hamzah neupoh-poh kafé, neupoh-poh kafé, pampum rubah kafé, geureupang-geureupum maté kafé, sehingga hana treb keumudian ikalon lé Wasi, sehingga irhomlah tombak lé si Wasi, paih keunong bak dada Saidina Hamzah. Watée keunong bak dada Saidina Hamzah, bak watée nyan mi meutuah ureuëng syik nyang berbahagia, geuneuk beudôh lom Saidina Hamzah, tapi han mampu karena teunaga ka jihisap lé racon nyang ka lheueh iboh lé si Wasi dalam tombak bunoe. Geuneuk beudôh han mampu, geuneuk beudôh han mampu, sehingga bak watée nyan ijaklah si Hindun, ipohlah si Saidina Hamzah. Rasul bak watée nyan dengan pasukan-pasukannya, Rasul keunong bak igoe, patah igoe bak watée nyan, sehingga ramé that-that ureuëng nyang syahid dalam peperangan Uhud tersebut. Sehingga neumundurlah ureuëng-ureuëng Islam, neuék keudéh u Gunong Uhud, sehingga tinggailah Saidina Hamzah bak watée nyan, mi meutuah ureuëng syik nyang berbahagia. Nyang keuh inan, icok lé si Hindun tersebut, iblah, yaitu anggota tuboh Saidina Hamzah. Icok dada mi meutuah, imoh-moh lé si Hindun nyang ban beungéh keupada Saidina Hamzah. Dikalon Nabi dengan matanya yang mulia, rhot ie mata Nabi, leumoh Nabi di ateueh gunong nyang teungoh neuduek. Sehingga bak watée nyan Rasulullah hantom pernah meurasakan anco até nyang lagée nyan rupa. Meurokon meuninggai Siti Khadijah hana anco até nyang lagée nyan mi meutuah. Anco-anco até, tapi hana that lagée geukalon Saidina Hamzah nyang gugur dalam peperangan, bahkan pamannya sendiri jipajoh até lé si Hindun. Lagée tanyoe mi meutuah, ipoh ureuëng syik tanyoe, ipajoh até di hadapan tanyoe, na beungéh, cukup beungéh. Sehingga bak watée nyan Rasulullah dalam keadaan kesedihan yang luar biasa. Icok até Saidina Hamzah imoh-moh. Hana treb keumudian bak watée nyan geukheun lé Nabi, "Siapa saja yang menyentuh Saidina Hamzah, yang menyatu darah Saidina Hamzah dalam tubuhnya, haram jasadnya disentuh buet apui neuraka." Hai sentuh buet apui neuraka meunyoe menyatu darah Saidina Hamzah dengan tubuh manusia-manusia yang lain. Seandai jih mi meutuah ureuëng syik nyang berbahagia, jantong nyang ipajoh meunoe lé si Hindun, iteulan hana, imoh-moh mantong hana imudah lé iuet, jih hareuem untuk disentuh lé apui neuraka. Tapi bak watée nyan keujadi Allah, karena Allah murka kepada si Hindun, han rhoh jiuet até Saidina Hamzah, jirudah balek. Nyang keuh inan mi meutuah peujuangan sahabat. Maka mi meutuah bék mudah-mudah that untuk geutanyoe uroe nyoe talupakan seujarah-seujarah Rasulullah. Nyoe kheueh teumpat nyang sangat-sangat bahagia. Karena geuchik mantong na agama, Teungku Imum leubeh-leubeh ureuëng nyang dong di hadapan geutanyoe. Teungku Imum nyang ulôn tuan peugah haba bunoe meutuah, nyan alumni Labuhan Haji. Rupa-rupa jih gobnyan na geuturi salah sidroe gurée, yaitu Abu Yusuf, gurée ulôn tuan di Matang Kuli, di Matang Keh. Rupa-rupa jih tiga buet ngon Abu Yusuf. Nyan keu Teungku Yusuf, Abu Yusuf nyan ureuëng nyang malée. Meunyoe reutak-reutak Abu Yusuf nyan Teungku Imum geutanyoe, kok bahagia udeb teuh? Ureuëng malém ka na di hadapan geutanyoe nyang pimpin geutanyoe. Teungku Geuchik ureuëng na beuet. Maka jangan menyalahkan geuchik, jangan menyalahkan imum lam gampông. Karena ureuëng nyan merupakan ureuëng nyang peutimang geutanyoe masyarakat. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe mantong tahina, mantong tacaci ureuëng nyan, tinggalkan kegiatan tersebut. Karena nyan merupakan ureuëng-ureuëng nyang senantiasa tidak percaya kepada pemimpin. Sabab uroe nyoe meudoa ureuëng siap, bék lé mi, na éh deungoe dah. Hana treb lé mi, 5 minét teuk, nyan lôn woe ju. Karena lôn sigoe-goe meurumpok ngon ureuëng syiek meunoe. Sigoe-goe meurumpok, pane man treb-treb that. 2 jeuem. Nyan siat teujadi. Nyan karena uroe nyoe meutuah teujadi keukacauan lam gampông, masyarakat hana toe ngon geuchik, masyarakat hana toe ngon tuha peuet, sabe-sabe tahina ureuëng nyan. Geutanyoe hana taeu sagai keumeuwahan geuchik lam gampông. Taeu geuchik ka geuék meuteut, éng mé nyan tinggai laju nyan, korupsi. Ladôm, teumpat kamoe hana biasa, ureuëng inong jih siuroe duek-duek lam kawan. Bahkan peugah panteue-panteue di hadapan rumoh untuk jak kalon-kalon gob. Nyan geuwoe meuteuk geuchik-geuchik, teupok-teupok deungon geupuwoe boh kayée mangat-mangat bacut Honda ka geugantoe, éng mé ikot puwoe seumé. Puwoe seumé. Oh, pokok jih mét-mét meunan. Nyan laju lé nyoe. Watée ka lewat geuchik, capéh ni. Lagée iték lati. Ikheun lé Kak Nabon Putra hai Kak Nah. Ikak lupa geuchik tanyoe. Honda ka barô. Bak ditang Honda lé peue na nyan pasti ata korupsi malam baroe. Bék BLT hana geubi geutanyoe. Ngon BLT kok gabuk ureuëng. Nyoe bék keudroe-droe geumeupaké. Padahai BLT mantong bak Teungku Jokowi. Mantong dawa lé. Ingat nyoe pasti BLT tanyoe geucok lé Pak Geuchik ka 2 buleuen teungoh hana geubayeue. Padahai teungoh buleuen teuh hana teuingat. Tapi Teungku Imum na keumeuwahan bacut, na geupaké ilmu bak jaroe peurumoh bacut, geujak bak-bak geuneujok, nyan tapéh deungon ya jaroe peurumoh Teungku Imum. Nyan Teungku Imum ngon geuchik sikongkol. Meuhana mungken jak paké jaroe padub gaji Teungku Imum, kan 300 ribée dah. Nyoe, nyan pasti korupsi. Berarti geuchik ngon Teungku Imum sikongkol, geupeubloe Teungku Imum, geupeubloe padé jakeuet. Geuchik geukorupsi péng BLT. Nyang keuh nyan uroe nyoe teujadi keukacauan lam gampông, rata gampông uroe nyoe teujadi adanya. Pulang uroe nyoe ibi PKH, peue BH, peue aja. Ha, PKH. Hana teupeue dah ureuëng inong nyang beuôt teuh. Nyan dua ureuëng nyang berbahagia, beuôt teuk sagai peusan ulôn tuan, nyang dara-dara, nyang inong-inong, nyang ureuëng-ureuëng tuha, beuna beuet mandum ureuëng tuha. Karena meuhana beuet tanyoe mi, geutulak lé Allah Taala ubena amalan tanyoe, ibadah tanyoe hana geuteurimong lé Allah Taala. Ureuëng tanyoe nyang hana treb lé udeb lé ureuëng tuha. Karena rahasia Allah ka lheueh neupeuduek bak tuboh geutanyoe, yaitu keumatian. Maka mi mandum inoe na beuet mi? Na. Na beuet? Na ramé-ramé mi? Ramé? Ha, lé yakin, alhamdulillah, memang hantom ramé. Ramé ureuëng beuet inoe ada? Oh, mandum peugah ramé. Lam dah mi. Ha, nyan alhamdulillah dah. Hantom ramé lam gampông nyoe mi. Ramé ureuëng mi? Treb beuet? Hana? Ha. Yakin, rata teumpat ka ulôn tuan jak, kok ramé-ramé ureuëng beuet inoe dah. Beunakah kamoe mi kineujak mi malam Rabu? Kok ramé ureuëng. Ilôn teungoh tinggai watée kon ék u yub u watée, han jeuet ék. Nyang apa ramé ureuëng di dalam lasah, soh di luwa ramé. Di dalam hana pih inoe ramé mi. Alhamdulillah mi ramé mi. Nyan keuh nyan beukal mi. Nyang mi hana iéleumé hana teurimong. Nyoe hana iéleumé phon tatueng seumayang ka han geutueng lé Allah Taala. Han geutueng. Hana peue cuba-cuba. Maté geutanyoe dalam keuadaan tan iéleumé agama, maté geutanyoe dalam keuadaan sia-sia. Maka iéleumé agama beuna ibadah nyang geutanyoe keureujakan uroe ngon malam, anseb ngon wajéb talakukan ngon sunnah, dan iéleumé sia-sia. Keucuali karena tatem tu. Uroe nyoe mi meutuwah pulom, uroe nyoe tueng ie seumayang rata ka lôn jak takalon-kalon mi bak-bak meuseujid, nyan tueng ie seumayang salah lôn. Pakon tapeugah pulom nyang dara-dara, kana boh budak nyan, budak anti nempel di pohon karet. Ka idong nyang dara-dara anti nempel di pohon karet, payah that li budak nyan. Iboh ka tinggi-tinggi lakoe lé, iboh keunoe, iboh keunoe. Udah lé iboh selfie lé keulang alé meunan. Keulang alé meunan ka tarik ka bereh. Nyan itong keu seumayang, ijak keudeh ho u sampoe jih. Nyan itong seumayang, itong ayam nau, pem, pem, pem. Tapi, udah seumayang. Sah seumayang hana itambah ié keunoe dalam, han sah. Pulang iboh li tubai-tubai. Iboh li uman tubai han trép ngon warna kuneng, ijampu ngon warna mirah. Watèe taeu bak bibi tingat deuh boh hana leumpông boh. Watèe taeu ateueh muka, ipeureuti lagèe baduk. Pulang nyang itam-itam iboh budak tinggi teungoh tapiké cukôp putéh. Gara-gara budak ka mirah kuneng. Han trép ngon mirah kuneng pucat ureueng. Watèe tatrép budak. Subhanal Malikil Ma'bud, ya Rasul. Nyan mi watèe tatueng seumayang talipék keunoe, talipék keunoe, buhan dah. Iban cara sibaroe nyan nyang dikira dengan muka. Nyang menyatu dengan muka, na, batas o. Meunyoe ureueng agam cit putroe bak janggot, meunyoe bak janggot payah usah, beunai keunoe. Mat lé jurut. Mana harga? Bibi pih meunan nyang cèt-cèt nyan, cèt warna kuneng, warna putéh, warna ijo, ka meujampu-jampu warna bak bibi. Nyan peugah, "Hai Teungku, man tuan cara, Teungku li budak aneuk lôn perjalanan jiôh." Kada jiôh that, nyan ka seumayang, kita payah peugah. Bah mana tari di hana pukul, nyoe tari mi meutuah, bèk i luwa, tapi di dalam. Ai makna jih watèe ngon Abu Syagam tadi. Nyoe kon ladôm mi meutuah, ladôm watèe i rumoh. Hi geuh ngon Nenek Lampir bak filem Tujuh Serigala. Oh, tujuh harimau ataupun tujuh kaméng nyan ho. Pokok jih watèe ngon lakoe, oh ma. Hi geuh lagèe nyan. Meunan jih. Manoe tan, sapeue tan, ka tiga minggu hana manoe-manoe. Ngon lakoe geucom lé lakoe, oh manfaat bèe jikôh maté. Geucom-com lé lakoe, teusaboh nyan keu yue-yue peuratah hana jikôh maté, mai. Abu hana. Watèe geukuto droe, oh man droe, ka jikôh maté. Peugah teuh sabe, "Oh, Abu lôn ka hana lé ka meukawen dua." Bukan meukawen dua, teuh malam beureuti lagèe geuéh lam peuet pisau. Meunan cit tanyoe nyang agam-agam bak meutuah, ka gobnyan kuto, tanyoe bèk kuto. Mandua beusaling peurhatian. Watèe taéh nyan peue ka, kai pok lasah. Tanyoe pih ureueng agam beupeurhatian bèk jikuto tanyoe. Peurumoh teupeugèh tanyoe pih beupeurhatian bèk takheun sabe-sabe ureueng inong kuto, tapi droe manoe jadi. Manoe watèe-watèe na ujeuen ka. Tapeugah lah hai lé kucing ngon mai dara nyan hana tong manoe droe dan manoe. Beusaling peurhatian, ibarat tapeugah pengorbanan sehidup semati, kaulah yang kucintai. Tapi watèe ka na aneuk dua boh, lhèe boh, peuet boh, enggak ada lagi cinta-cintaan. Cinta barokon nyang meujanji ka itong lam pageue, hana lé. Nyang meunan meutuah ureueng chik nyang berbahagia, nyang pertama yaitu ureueng nyang na nyang disinoe beujak beuet mandum, pat-pat nyang laén mantong juga beuna beuet. Karena sia-sia ibadah geutanyoe tan beuet, maka nyoe kheueh nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf segala kekurangan yang ulôn tuan miliki. Lôn akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon ya Allah dosa-dosa kamoe ya Allah. Ya Allah, le that-that desya nyang ka lheueh kamoe keureujakan, ya Allah. Ya Allah, uroe ngon malam kamoe meulabu deungon desya, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon ya Allah desya jaroe, desya gaki, desya bibi, desya até nyang tersembunyi. Amphon banmandum segala desya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, bak malam nyang mustajabah doa, bak malam nyang neutông doa, neupeuamphon ya Allah desya kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon ya Allah desya daripada ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, bila mana ureuëng syik kamoe uroe nyoe malam nyoe ka meupisah deungon donya, bék neuazeueb dan neusiksa daripada ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeurenggang kubu daripada ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neujadikan kuburan daripada ureuëng syik kamoe sibagoe taman daripada taman syeuruga. Bék neujadikan kuburan ureuëng syik kamoe sibagoe lubang daripada lubang apui neuraka, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, bila mana singoh nyawöng kamoe ka meupisah deungon donya, beumeuteumé kamoe ucapkan kalimah, "La ilaha illallah." Deungon kalimah nyan kamoe tamong dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon, ya Allah, desya gurée-gurée kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neukirém keupada kamoe peumimpin-peumimpin nyang adé, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neuteurimong, ya Allah, desya-desya kamoe, neuhapus desya-desya kamoe, ya Allah. Ya Allah, neuteurimong doa-doa kamoe, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. وعلى آله وصحبه أجمعين. Jadi hanya inoe kheueh nyang lôn tuan sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan yang lôn tuan miliki. Lôn akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan malam singoh, pri simalam. Malam Sabtu simalam teuk, Teungku Imran dari Bungkah. Malam Sabtu, malam singoh, malam Jumat, pri simalam. Kembali habis.